Somewhere, the baby was crying. Herrgott, die Herrschaften haben scheinbar was in den Whisky gemixt. Diese Schweine, gell? Und ich bin wieder daheim. Gefangen in einem Albtraum. Oh Gott, schee. Ich bin hackedicht. Und ich muss jetzt einen Weg durch das Labyrinth finden, gell? Scheiße, wie war das nochmal? Max, no, please, Max. Why? I didn't mean to. I'm sorry. Mal schauen, dass ich nicht im Kreis renn, gell? Jetzt renn ich. Da oben. Ich bin mir nicht sicher, ob ich den Weg nochmal weiß. Bin ich richtig? Weiß nicht. Jetzt mein ich, bin ich im Kreis gelaufen, oder? Kann nicht sein. Renn ich da lang? Ich kenn mich nimmer aus. Wohin? Da hinten. Scheiße, schee. Eine Kreuzung. Gradaus. Oder? Links nochmal. Ich glaub, auf Anhieb hab ich das nie geschafft. Schaut da hinten aus. Da lang. Und wo bin ich jetzt? Noch nicht am Ziel. Ich glaub, dass ich im Kreis renn, oder? Kann nicht sein. Da hinten. War das schon mal, oder? Ich hab echt keinen Peil, wo ich hin muss. Und ich bin jetzt... Scheiße, ich bin am Anfang, schee. Ich Trottel. Nochmal von vorn. Max, no, please, Max. Why? I didn't mean Aber ich glaub, man kann sich an diesen Schreien, gell? Kann man sich orientieren. Wenn ich richtig bin, kommt nochmal einer. Liegt das? Da wieder links. Ja gut, das war ein Weg im Kreis, gell? Oder? Da hinten. Jetzt renn ich gradaus weiter. Die Kreuzung. Jetzt, wenn ich links abbieg, komm ich wieder zurück, gell? Da lang. Jetzt muss ich irgendwann mal rausgehen. Das war wieder im Kreis, schee. Ja, seht schon, das ist nicht ganz leicht. Ich bin wieder da, gell? Gekommen bin ich von da hinten. Bleib ich nach links. Jetzt, wenn ich da hinten lauf. Da geht's da um. Und ich bin weitergekommen. Should have known it when we found you snoring next to Lupino's corpse. A comedian, huh? Und das ist mein großzügiges Wohnzimmer, gell? Und immer noch nicht aufgeräumt. The pictures were filled with good old times. Was sagt er? Alex and I had a few moments of glory between us. Crime-fighting comrades, the best in NYPD DEA collaborative team. Good-hearted macho bullshit like that. I would have given anything to have him here as my backup. No such luck. No luck at all. Die gute alte Zeit, gell? Die is vorbei. Und kommt nicht wieder. Mein Badezimmer. Scheiße, Brett vorm Kopf. Und jetzt bin ich auf dem Weg ins Kinderzimmer. Oh Gott. I really love to watch cartoons. Captain Baseball Bat Boys. Da muss ich speichern, gell? Die kann nämlich eventuell abstürzen. Scheiße. Jetzt muss ich den richtigen Weg finden. Und ich glaub, ich muss da um, oder? Okay. Der Adler ist gelandet. So ganz grob hab ich den Weg noch in Erinnerung. Da um, ja? Oder? Da lang. Ich schau mal. Ja gut, Sackgasse. Da muss ich trotzdem da um. Tja, und jetzt? Ich renn jetzt rechts um. Es sollt irgendwann mal e Tür kommen. Also eigentlich. Liegt das? Da is schon. Und ich bin im Kinderzimmer. No. No, no, please, God, no. Hat mein Kind eigentlich einen Namen, ha? Und der Albtraum endet nicht, gell? Slice 'em, dice 'em, shoot 'em full of holes, blow 'em to bits, vaporize 'em, disintegrate 'em. No matter what you do, they'll still be back, good as new. Michelle's diary lay on the table. Max, no, please, Max. Why? I didn't mean to. I'm sorry. Murderer! You killed her! Nothing like that ever happens in the real world. I woke up in a bad dream. My head felt two sizes too small for my brain. Max Payne. I envy your name. And the killer was smiling. Pleased to meet you. I'm Frankie the Bat Niagara. Niagara, as in you cry a lot? He had a baseball bat and I was tied to a chair. Pissing him off was the smart thing to do. Nothing wrong with a little laugh now and then. Take me, for example. I love to watch cartoons. Cartoon violence is a fascinating thing. Let's take a break. I need to take a leak and maybe grab a cold one at the bar. Don't worry. I'll be back to finish this off. And then, it's checkout time. You play, you pay, you bastard. He swaggered out, and the door clanged shut behind him, locks clicking into place. Everyone makes mistakes. Mine hadn't been to crack jokes about the goon with the bat. He'd have cracked my skull regardless. It hadn't even been to trust a girl with a gun. I had blindly gone after the first bad guy on my hit list when I should have been aiming further up the ladder, at the head of the Punchinello family. I couldn't bring myself to be pissed at Mona. Guess I had a soft spot for her pretty face. But when somebody decides to play baseball with your head, you tend to get sore. They had dragged me back to the basement of Lupino's hotel. I was beaten, bruised, and blue. I felt like the chair I had broken to get free. All I had was Niagara's bat, sticky with my own blood. Ja gut, Frankie Boy hat mir die Fresse poliert. Wird Zeit, dass ich zurückschlag. Und ich bin ziemlich angeschlagen. Without a gun, I'd be no match for Frankie's men. I'd have to play hide and seek with them. Und ich hab keine Waffe mehr, schön. Grad da der Baseballschläger. Was haben wir da? Zwei Painkiller. Jetzt muss ich an Waffen kommen, gell? Geht naus. Verschlossen. Und in dem Keller war ich schon mal, gell? Komm ich da raus? Ich befürchte, das wird jetzt hart, gell? Denn die Herrschaften haben Knarren, ich hab keine. Es sollte normal einer vorbeirennen. Eigentlich. Hallo? Das sieht mich nicht. Jetzt kommen gleich noch welche. Eigentlich. Geht das? Yo! Einer da. What the? Waffen her. Oh Gott. Wer noch? Oh Gott. Wo ist das Ding? Pump Action. Noch zwei. Moment, speichern. Ich bin schon mal auf dem richtigen Weg, gell? Mal grad diese Herrschaften überreden. Oh, war die Schulter. Du harte Sau. Oh. Ja gut, ich bin ein bisschen angeschlagen, aber hab alle erledigt. Zudem eine Mordsauerei hinterlassen, schau, wie das ausschaut. Ein Massaker. Die glauben, da hat ein Narrischer getobt. Und ich brauche dringend Painkiller. Was haben wir denn da? Oh, Painkiller. Meine Aggression auslassen, gell? Wie wär's denn? Weg das. Painkiller. Aber brauch noch ein paar. Meine Sucht ist nicht gestillt. Ja gut, ich bin wieder relativ gut im Geschäft. Jetzt muss ich grad noch einen Weg rausfinden. Oh Gott. Scheinbar sind noch nicht alle tot. Oh. Gut. Another newspaper caption for a murder scene. Newspaper. Moment, gleich die Zeitung lesen. Nix drin hat. Muni. Ich such Painkiller. Nix dabei. Ja, Moment. Ja, nix drin. Okay, tu Zeitung lesen. Frankie had left his calling card, a Captain Baseball Bat Boy strip, next to a sewer passage filled with bodies. You'd better not mess with Captain Baseball Bat Boy. Even my archenemy, Bicycle Helmet Girl, swoons at the sight of me. Aha! There were enough corpses to put a mass murderer to shame.